miel de abeja, sábila, vamos a cortar un pedazo, le vamos a quitar toda la cáscara verde, nos vamos a quedar con la pura pulpa, la vamos a lavar, vamos a necesitar pimienta molida, limón, ¿qué más? Pues no más. La miel de abeja, la sábila, el limón y la pimienta. Y pues una vez ya que pelas Si no tienes una de esas cosas chiquitas, puedes usar un plato. no te ves mucho. Dice que si no tienen una tabla donde picarla pueden usar un plato. Entonces ya que le quiten toda la cáscara, la van a lavar bien, para quitarle toda la baba, lo amargoso, porque la baba es lo amargoso. Ay, asegúrense que esté bien lavadita. Y también es muy importante, depende a qué hora la cortan. Yo, como me agarró la tos ahorita, en la noche es cuando sabe más amarga. Si la cortan un día antes, para el otro día no está tan amargosa. Entonces, lo recomendable, yo siempre hago 6 cucharadas de miel, pero hoy tengo poquita. Aquí han de ser como unas 3 a lo mucho. Es miel de abeja natural. Entonces, lo que vamos a hacer, pues, si ustedes quieren, pueden licuarla en la licuadora la pulpa de la sábila, pero a mí me gusta hacerla en cuadritos chiquitos y estarla aplastando. No sé si se ve. Estarla aplastando con una cuchara. Primero les voy a decir cómo está el show. Aquí está la cuchara, pero permítanme. Y esto es para mi tos, porque me agarra una tos seca y a la vez con flemas. Algo muy importante, esto no se lo vayan a dar hoy. Así andamos todos. Esto no se lo vayan a dar a los niños, la verdad, porque les puede hacer daño. Esto es especialmente para adultos, yo no le doy a los niños. Si acaso le doy pura miel con limón, con su jarabe que le receta el médico. Pero pues yo todo me lo hago casero. Entonces, o si no, un té de manzanilla. Yo hago té de orégano con cebolla, ajo, manzanilla, la raíz del ajo o el diente de ajo, sí, cebolla y varias cosillas ahí. Ahí lo tengo en mi canal. Bueno, ya tengo la miel. Vean, aquí tengo la sábila de la pulpa. Ustedes la pueden licuar. A mí me gusta comérmela en trozos. Ay. Entonces vamos a partir un limón. ¿Y dónde está el exprimidor? Se me olvidó mencionarle el exprimidor. Si no tiene, pues con la mano. Le voy a echar uno, porque es poquita miel. Entonces proseguimos. La pimienta les va a ayudar a calmar esa tosedera también más pronto. No es mucha, es poquita. Y la vamos a mezclar. Y como les digo, a mí me gusta aquí machacarla aquí mismo adentro. La pueden meter al refrigerador y estar tomándose una cucharada cuando les agarre la tos, de preferencia al dormir, y así nos queda. Si gustan, la pueden dejar reposando o igual tomársela pues a las de allá. Por ejemplo, yo a las de allá, porque siento perros aquí adentro, gatos, no sé qué cosa. Y como yo estoy impuesta a comérmela en trozos la sábila, pues así me la voy a tomar. Pero si ustedes quieren, la machacan, la licuan y listo. Y cada que les agarre la tos, pues lo recomendable es igual cada 6 horas tomársela, igual que el medicamento, y esto es más natural. O yo cuando siento la necesidad de que ya no
no puedo y me duele hasta la cabeza, la maceta, la shoya, pues miren. Está bien bueno. ¿Saben qué? No tengan miedo que vaya a saber amargoso por la sábila. Si ustedes la lavan bien, pues no les va a saber amargoso, se pierde. Aquí como yo tenía nada más, como les digo, poquita miel, pues se ve poquito. Pero por lo regular, son 6 cucharadas soperas de miel. Y yo le eché aquí, lo hice bien concentrado, le eché un limón entero, pero por lo regular es medio limón. Y bueno, con esto yo me voy a parar la tos. Yo me tomé una cucharadita, pero como ya estoy curada de espantos, ya lo he tomado. Bueno, pues me despido, no olviden compartir, suscribirse al canal y darle like. Y espero que lo hagan porque sí funciona. Bye. Es recomendable siempre ir al doctor porque a veces es gripe infecciosa. Pero esto les va a ayudar mucho a calmar esa tos seca o flemas. Más que nada la tos seca, que es muy molesta. Incluso hasta te va a ayudar a arrojar un poco las flemas también. Entonces, si ya tienes el medicamento, pues acompáñalo con el medicamento. Así es que a mí me encanta. Bye. Si no te gusta tan concentrado, medio limón.